Komið sæl og kæra áhorfendur. Velkomin með okkur á Sportivík, hingað í Fagralund í Kópavogi. Hér hefjast fyrsti leikurinn í úrslitunum Íslandsmeistaratitilinn í blaki karla. Það eru heimamenn í HK sem að taka móti KA og það þarf auðvitað að vinna þrjá leiki til að tryggja sér Íslandsmeistaratitilinn. Ég heiti Sunna Þrastar og með mér Erna Bjarni Jónsdóttir og við ætlum að lýsa þessum leik fyrir ykkur hér í kvöld. Byrjum að kynna fyrirlega þjálfara liðanna. Byrjum að gestaliðinu. Fyrirli Emilsson Hafsner. Og þjálfari Fyrirli Pál. Fyrirli Háka og Lúðurmann Matjason. Það voru fyrirliðar og þjálfarar liðanna kynntu til leiks. Það eru auðvitað Lúðvík Már Matthíasson sem er fyrirlið HK-unga og Massimo Pistoia sem er þjálfarar þeirra. Hjá KM-unum það Mason Kastner fyrirliði og Filip þjálfari, spilandi þjálfari. Og hér eftir skammastund verða liðin kynnt til leiks. Nú kynnum við dóttan til leiks. Aðróðir Arnján Hjöfjöldsson og aðstæðum við Sæla Mark Guðmundsson. Já, dómarateymi Árni Jón Eggertsson, aðal dómari hér í kvöld og Sævar Már Guðmundsson. Honum til haldutraust. Byrjum við að kynna byrjunarlið KA í nummer 3, Mikael Matthíasson. Nummer 7, Alexander Arnar. Nummer 9, Stefano Massini. Nummer 10, Mason. Nummer 11, Fille Pál. Nummer 15, Sirka Helgason. Og líbero, nummer 8, Arnar Már Sigurðsson. Þetta bara svo sambandið sem yfir þetta, ég veit ekki hversu vel ég heyrði þetta en byrjunarlið KA, það Miguel Mateo Castillo nummer 3, nummer 7 Alexander Arnar Þórisson nummer 9, Stefano Nassini Hidalgo nummer 10, fyrirliðin Mason Kastner 11, Filip Pavel og 15, Sigþór Helgason frelsingi, Arnar Már Sigursson já, hákamönnum það Ísmar Hatsir Atipovits nummer 2, Lúðvík Már nummer 3, fyrirliðin Theodór Óskar Þorvaldsson nummer 7 Elvar Örn nr. 11, Benedikt Baldur nr. 12 og Bjarki Benediktsson nr. 19 og frelsingi Arnar Birki Björnsson. Kannski svona frekar lítið sem kemur óvart hér? Já, þetta eru svona liðin sem við höfum svolítið verið að sjá bara í vetur. Kannski eina sem að ég tók eftir var að Elvar Örn þarna á miðjunni hjá HK. Já, í staðinn fyrir Kristoffer. Já. Theodór sem byrjar að setja hann í netið. En svona á blaði þá virka KM-menn svona sterkari. Þeir náttúrulega nýkrindir kjöris bikarmeistarar og tóku mismunna deildina nokkuð auðvitað. En það var gaman að sjá hvort að HK-menn ná að stríða þeim hér í kvöld. Já, mikið barátta hjá HK. Þannig ég hef trú á að þeir ætla að gefa okkur skemmtilegan leik. Skulum vona það. Við byrð bara hér með það. Já. Alltaf frekar leið hérna í færulendi þessi þak hérna, þessi bitar. Það gefur ekki mikið svigrúm fyrir mistök í móttöku. Alls ekki. Eða vörn. Móttöku er kannski fín, bara loftið aðeins og loft.
En þessi út af Já, Stefano Nasini Og við fáum Ísmar í uppgjöfuna Fín móttaka Sýndist nú Alexander ekki alveg hitt hann rétt hana en Þetta virkaði nákvæmlega Alexander hefur reynst svolítið erfiður í vetur og erfitt að ná að blokkan Já Hann komast mikið framhjá Hann hátt uppi og klókur Hann hefur beint í uppgjöfuna Já, virðist verið eitthvað smá stressin í mönnum í uppgjöfunum Það óþarfið að klúra uppgjöfun, hefur þið segja það? Jú Það svoleiðis. En þrjú uppgjafamistök á sex stigum frekar mikið. Já. Skemmt hjá Fili. Benedikt setur þennan út. Ég held að gæti skipt svolítið miklu máli í dag að háka þeim að lágmarka mistöki sín. Af því að ef að þeir ná því að þá káa Já, þarf þá að hafa meira fyrir þessu. Algjörlega. Glæsilegt. Þú veist þér þarna. Já, fallið svo. Já. Þú veist engin með þessu. Allan ekki ég. Það var það stigahæsti leikmaður K á þetta tímabilið. Matteo sem fyrir ekki upp og skorar úr henni Já skoraði 322 stig í Mizuno-deildinni í vetur sem að gefa okkur cirka bát 5 stigir hinum en Hákon tekur leiklega Guys, we are starting too soft eh? Okay, so we know that now they are pushing a lot with the jump service Okay, so stay a little bit closer Until now, the ball is not close to the line on the sides. Okay, so stay a little bit closer and try to keep this ball high in the middle of the court. Yeah. And we have hope. Come on, guys! Yeah. Come on, go! Come on, go! Come on, go! Já, hann reynir að leiðbeina þeim bara aðeins í móttökunni að þeir sé að pressa svolítið. Já, við halda móttökunni bara hátt upp á meðanvöldin. Já. Arnar reyndi það nú á þann, hann gekk ekki alveg. Já, hann var nú að fátta það hjá honum. Segir líka bara að þeir séu að byrja kannski hans og hægt, við fá aðeins meiri baráttu inn á völlin. Segja Massimo, það fengið þetta stig. Massimo, þetta stig, algjörlega. Það fyrir Benedikt í uppgjöf. Þetta úti, Mason, gaf hún að sjá það fyrir reyna miðjuspil með fleik. Þetta er hverjum degi sem að sér það. Annar úti, þá fyrir leiðanum. Það var bara smáin sem við hefum fengið endursýningu. Já. Heldur áfram að gefa stuttrykkjaðir þessi leikstund. Þá að menn myndi fá snertingu þarna en þetta var bara langt yfir blokkina. Og Hákon menn búin að minnka forskotið í eitt sig. Læsileg sókn þarna. Fyrir það gert á Sigurþóri. Já. Hann fer í uppgjöf. Glæsileg miðjusókn þarna. Það kannski er alveg ástæða fyrir því að hann Elmar er inn á. Já. Gaman að sjá þennan unga og efnilega leikmann þarna. Hann
miðinni í HK. Og hann fær sér uppgjöf. Þarna hjá Stefán og virkilega flott sók. Þá þau fyrirliðin Mason í uppgjöf. Þeir beinti ekki. Þetta allt þegar sem við erum búin að sjá hérna, þeir skora sóknasti og fara sem beinti ekki. Vilja klára framlínuna með stæl. Já. Skemmtilega gert þarna hjá Mateó. Setur hann bara þekkingsfast í hendurnar á Fjöldur. Ísmar með góða með því svo. Þá fáum við Theodór í ekki hana. Lára og Mari þarna á öðrum kálfunum eftir smá meðislum var fyrir. Újújúj. Já, við erum sammála átna þarna. Já. Ísmar tegir svo langt yfir netið þarna. Aðeins of gráður. Já. Góð uppgjöf. Uppgjöf þarna, mjög Stefánó. Þetta þriðji ásinn hans. Já, hann einmitt stigahæsti, hvað má segja, stigahæsti ásamaður. Uppgjöfarinn. Stigahæsti uppgjöfari káfamanna þetta tímabili. 36 ásæðan í svona dildinni. Þess er úti. Fínu móttaka. Og Alexander með gekkja á svo. Og fyrir ekki hérna. Fín vörn hjá. Hæsir er leima þarna hjá Benedikt. Ja, vel gert. Hann sá að fyrir bara reyna svindla og nýtti sér það bara. Þóra Lúviki uppgjöf 13-11 fyrir Káa. Það virkar rosa auðvelt. Já. Já, Mateó. Mjög auðvelt. Þeir Filip ná vel saman. Hann virðist nú samt vera eitthvað ósáttu við yfirspilið hann. Virkilega fallið svo. Og hann til beint í uppgjöfuna. Þetta virðist bara vera takturinn í dag. Já. Stóðblokkarna. Bjarki kannski ekki alveg að fá auðvöldustu mennina á móti sér í flokk. Hreint ekki. Og ákvæðingar taka leikinn. Full time out. Oh, guys. Guys, we are making trouble to the reception in the other side, serving like a shit. Without power. Okay, so we have to push a little bit more in service. Okay? I want more from that.
Remember to don't leave too much to Matteo in line. Yeah, yeah. Okay? Clear? Oh, come on, hey guys! Come on! Afra! Oh, go! Já, hann bara að byggja að pressa meira á uppgjöfuna, það séu í vesinni með móttökuna nú þegar og ekki einu sinni með að gefa sína bestu uppgjöf, þannig að hann vil fá meira, já, hvað sem að power í uppgjöfunar. Já. Hefnir þarna með Matteo. Þarna var Bjarki heppin. Já. Svá, þarna miskilningu bara hjá kóðanum. Sýnum þér. Ég heldur eiginlega að Filip hafi ekki alveg fattað að Matteo væri aftur, sko. En þeir voru líka, tók við hérna, þryggjumanna blokk, þá var bara enginn eftir í tvö. Já, þessi rúti, þetta íspil fann við dalti styrkja fyrir. Já, Matteo þarf svolítið að vera hann að dansa á línunni til að ná honum. Já. Já, hann á ekki neinum vandræðum með þannig bolta hins vegar, Matteo. Og þá Sigþór í uppgjör. Þessi var alveg 2-3 metra út af hana. Hann getur komið fyrir á bestu bæjum. Já. Svo segir sagan. Það var það Elvar Örn Halldórsson í uppgjöf fyrir hákaðinga. 16-14 fyrir Káa. Þessi líka út. Svara bara sem er mynd. Já. Það fáum við fyrirlegan Mason í uppgjöf. Það var örblikkið sem að Theodor að dækira. Ég var það. 18-14, þetta fljótt að breytast. Skorpa hérna, þessi hundi, Amateo. Virkilega gott spil hjá báðum við. Já, örugglega lengst í skorpa sem þið fengið hér í kvöld. Þó hann hafa hann ekkert verið svo rosalega lund. Vel gert hérna. Já, ég sammála. Ég sammála þessi. Þetta var... Filip ekki sammála en... Ég held, já... Þetta vitið að einhvers staðar að þetta sé rétt. Hann búinn að vera of lengi í þessu til þess að vita það ekki. Já, ég held það. Hann gerir HK skiptingu. Kári Grímsson kemur inn á fyrir Bjarka Benediktsson. Við sýnumst öll að þetta sé bara móttökuskipting. Já. Benedikt fer úr móttökunni. Æsilega kjartum að hjá. Þetta með háa blokka móti sér en þetta svo bregðan bara ekki neitt. Og svo fáið hann bara beint í uppgjöfuna.
stutti uppgjöf hérna í dag. Já. Góð sók. Já, hálfamönnum. Virkilega ána með hálfamönn að halda. Þeir eru ekkert að gefa stutt og lenda þess undir. Fór einhver netið með svona dóttið einhver svona einbýtingaskortur hjá Káamönnum í dag. Já, mér þeir rúðalega slakir yfirleitt einhvern veginn. Já, ekkert mikið að stressa sig á þessu. Uppið á John, Stefano, glæsileg uppið hérna. Virkilega góð móttaka. Glæsilega gert hérna hjá Lúlla. Benedikt, setur hann auðvitað yfir. Og Matteo skilar. Gert. Glæsileg svo. Tvitt og eitt átján. Það dæmir Sævar. Ranga sendiru. Ég nú ekkert á hverjan að benda, en ég... En maður treysti bara að sæ svo, Sævari. Já. Ef það einhver sem á treysti þessu, þá það Sævar, held ég. Já, ég held það. Ógiltu hérna sem að kofa mér fengu. Góð móttaka hjá Benedikt, hær hann aftur. Ísmar fyrir aftan þarna. Þetta var flott. Já, gaman að sjá þetta. Og HK. Fyrir aðra skiptingu. Það Dren Morina sem fer inn á fyrir Ísmar. Rosalega flott yngurflokkastarfi í gangi hjá HK. Og við sjáum það kannski svolítið á Dren og Elvari sem eru núna inn á. Að hérna, þeir eru að ná nota leikmennina mikið. Þarna hefði verið gott að fá smá herraloft. Já. Og Ísmar og Dren skipta tilbaka. Og þá fáum við Alessandri í uppgjöfina hjá Káa. Hérna í farluti ekki mjög hlýðhótt heimamönnum. Samkvæmt henni eru Káamenn búnir að vinna fyrstu hérna 25-20. Það að vera að laga það. Sjáum þessu
það var hjálpa Hjördísi komið sér lag. Vonandi þetta taki ekki leikmenn út á laginu, það sláið út á laginu. Verið óþægilegt að taka á langa pásu. Næja. Ég vil þetta verst fyrir uppgjafara. Já. Sá hvernig betur þig. Getur út í þessu. Vel séð þarna hjá Stefano. Þessi rétt úti. Hendi alveg örugglega. Hann ekki? Jú, ég sá hann úti. Ég ekki með bestu sjónna þannig ég ætla kannski ekki að sverja neitt á þetta. Hann var ekkert langt úti en hann var, ég var að segja 34 cm. Nei, ég veit það ekki með. Það 30-40? Já. Ja. Ég myndi segja svona 10. Ah. Já, 10 cm kannski. I think. Nei, ok. Það var gott að vera ekki línuverðir. Já. Þetta. Þessi var velinni, fín móttaka. Þessi úti, hjá Matteo. Hann er það nú bara að taka neitt með sér, held ég. Það einhver pyrringi komin í mannskapin hérna að Norðan, held ég. Matteo ekki sátt með sjálfa sig. Nei. Theodór með laumu. Vel gert. Sigþór. Hér þetta snirtilega. Klára þessa hreinu fyrir KA 25-23. Við rúlum örnögt yfir stigastu leikmenn í þessari fyrstu hrinu. Þá voru það hjá HK Benedikt með 5 stig. Theodór með 1. Ég ætla nú að leyfa þessari tölfræði að liggja aðeins á milli. Já, ég veist það eitthvað frekar takmarki tölfræði. En ég held bara áfram, skilur við. Já. Hjá Káa eru það Matteo með 6 stig, Stefano með 5, þar af 3 ása, Sigþór með 2, Filip með 2, Alexander Arna með 2. Og já, meira hef ég ekki það mál að segja. Nei, ég ránaði hvað Háká er mikið að berjast í bollana og þeir eru ekkert að gefa eftir. Ég vona að haldi áfram. Já. En já, í undanúttunum þá fékk Káa Áttanes og það fyrst að vinna tvo leiki. Káa vann Áttanes í tvígang 3-0 held ég alveg örugglega. Og HK tók á móti Afturelningu, sá leikur fór í odds. Eða svo rimma fór í odds, skulum segja. Já, og það voru miklir hita leikir. Já. En já, eins og sagði hann þá tók Káa Vision og deildina nokkuð örugglega endaði í fyrsta sæti með 41 stig en Hákáingar endur í öðru sæti með 27 stig. Þannig að það sem mikill munur þarna á fyrsta já, öðru sæti. Káa var líka búið að tryggja sér titilinn bara áður en tímabili kláraðist. Já. En þessi tvölið hafa mæst fjóru sinnum í Vision og deildinni og Háká vann fyrsti viðregnina. 3-2 sem fór fram í byrjun desember en Káa hefur unnið síðustu þrjá leikina sem að þessi lið hefur spilað og
eru hérna yfir 1-0. Já, þá eru liðin komin inn á og þau eru óbreytt frá fyrstu hrinu. Þó eru ég að hugsa það. Ég held að það sé hreinlega rétt hjá þér, Helga. Það eru káamenn sem að byrja þessa aðra hlutu hér í farlöndi. Fín móttaka. Benedikt er hörnsóknin á kantinum. Allt er spil á móttaka. Og Ísma fyrir uppgjöfuna. Fín móttaka. Já, vel gert. Læsilega gert hana hjá. Já, mikið bara á hérna. Já, þessi, hennar snorti fann á búinni netið. Háa menn ekki alveg sammála þessum dómi. Nei, fannst Filip spila mjög langt á Stefano núna í tvígang. Benedikt laumar hann rétt út og reyndi sama leiku á það og stikki alveg að vel í þetta skipti Þá fáum við Stefán á jökkjöfuna Mæsileg uppgjöf Arnar og Theodór Horfbrá húnanar Ykkur hérna Fyntu spil hjá Lúvík Góð sók með það hjá Stefano Úr afturlínu Og hann heldur sér í ykkjöfunni 3-2 fyrir Káa Þessi núti Það fá við Lúðvík í uppgjöfuna hjá Háka. Ég bjarga. Glæsilega, redda hennar hjá Káamönum. Bjarki með góðan vikið þarna. Virkilega vikið. Fram í ökkjöfunni. Svo sóknar það hjá Mateó. Ég vil nú að Káminn fari að henda í nokkra miðjusóknir. Ekki sé mikið frá Alexander en ég Mason. En það ekki líka bara móttakan ekki búin að vera kannski mikið að bjóða upp á Jú, algjörlega.
check. Komin út af. Já. Þannig að Theodór einn í blokka móti Mateó. Það má eiginlega ekki gerast. Nei. Einn í blokka móti Mateó no blokk fyrir Mateó, að þið ekki ská. En það verður að komast út þarna með Theodór. Góðum móttaka. Vel leitt hjá Theodóri. Snyggt að gert. Erfitt færi þarna sem að fekk á Lúlla. Þá Elvar í gjöfinni. Lauma þarna að Sigþóri og Sigþóri fyrir uppgjöf Hákvangar með þriggjastíða fóristu 9-6 Skemmtilega krossanna hjá Káamönnum. Nei, sem kastnir í uppgjöf. Læsilegt, við spila þarna hjá Lúðvík. Þetta bara inn. Þóri ekki. Það ekki búin að sjá jafn mikið að uppgæða mistökum hérna í annar hlinu eins og saman í fyrstu. Nei. Það oft svona í byrjun fyrstur hlinu, svona stressuppgæður. Já. Samskiptileysi þetta í móttökunni Já. Já, Theodóri og Arnari Vel leitt hjá Breiðubjörn Já Háká Þannig að kom við í sóknir sem það báðst um Já Já, vel gert Ég verið að segja að mér finnst Háká verið að koma virkilega samfærandi inn í þessa hrýmu Já, algjörlega Æsileg uppgjöf, Sigþór, Hamra þarna, þakka fyrir uppspilið.
lætur ekki bjóða sig þetta tvisvar. Lítið sem Lúli gat gert annað en að hoppa upp í blokk á móti þessu. Önnu glæsileg uppgjöf hjá Stefano og Káa menn jafna hérna 12-12. Það vona ég hafi ekki verið að skemmi eitthvað fyrir háka með því að hrósa þeim. Sjáum til. Þessar úti. Það gekk vel í þessari stöðu hjá þeim áðan. Já, þrjá öfluga sóknarmenn hana frammi. En þá mennir líka með öfluga sóknarmenn hana. En já, 13-13. Alexander Arnar Þórisson Þórisson Línu áttaka Þannan Yrði sittur ekki alveg á vel Bendi björkjöðinni því hann slær allt á línu. Já. Fín lauma þarna, já, Mason Kastner. Og Matteo fyrir ekki. Theodór, hann í sókn þarna. Það vel gert. Elvar í ekkjöf. 16-14 fyrir HK. Vel gert, góður. Manna blokkana móti sér, skilur þessu vel. Góð tilraun hjá Elvari. Ísmar spilar upp hana og Bjarka. Læsileg blokk hérna hjá Ísmari. Ég get ímyndað mér þetta sem góð tilfinning. Hún er ekki búin að sjá mikið af enn blokk í þessum leik. Nei. Verður að góða móttaka. Já. Og þetta verður að sangja. Tvísta. Nú bara hrósa hérna líbrónum í Káa sem kom inn á hérna, hann búin að standa þetta virkilega vel. Já. Góð innkoma. Á HK gerir sér með skiptingum sem á hann. Káa Fjellsson kemur inn á fyrir Bjartarvin. Dæmi Sævar, rangu setturauð á HK. Skemmtilega sem í þessi nýja tækni hjá dómurum hér á landi að vera með
spjaldtölvu. Já. Fyrir þetta ekkert á milli mála. Nákvæmlega. Þeir vilja fá hreint hvað þeir eiga að standa, svo þetta kom ekki fyrir aftur. Káa jafnaði með þessu 17-17 Theodór Ísmar með glæsilega með þessu Þeir halda forskotinu 18-17
langt uppspil hérna frá Filip en Alexander réttir þessu. Theodór fór nú bara eiginlega fram hjá boltanum. Og Alexander í uppgjöfinni. En ég veit því að taka HK útileg hér er um hvað Massimo segir. Ó, oh, guys! Ég minna sjálfuna að hún hulta Okay, guys, one thing. Focus Nuna. Okay, we are doing good in defense. That's good. We need to touch a little bit the more the volume block, guys. Okay? So, now, focus all the time about Matteo, you. Okay? We are staying a bit more in the line. We block zero. Okay? Clear? Let's go! Go strong, guys, now, eh? On both sides for end. Yes. Það bara einbytta sér að því að loka Matteo og halda áfram vörninni sem þeir eru búin að gera. Þeir eru búin að vera gjörsamlega geggjaðir í vörninni líka. Það vill fá aðeins meiri blokk líka, eins og það sagði ræðan. Við erum ekki sem líkið af svona sturtublokkum í kvöld. Jó, maður sem við erum sammála. Theodór spilur upp Bjarka. Lúðvík Benedikt. Matteo spilar upp á Sigþór. Góður, rétt fram hjá bitanum. Vel reddað. Góð barátta hjá báliðum. Já, sjálf sig mistökina á Matteo og hann ekki sáttur með þetta. Hann svo gráður held ég. Fyrir þetta í uppgjöf, 21-21. Sigþór, Matteo, hendur hann auðveldan yfir. Gott upp hann af. Og Theodór skilar á fællunum. Háka einu stigi frá að klára hrinnuna. Sigþór. Vel gert hérna hjá Sigþóri. Ég held að allir í hákaliðinu hafi veðjað á að þessi bolti færi á Matteo og það hafi verið fókusinn. Já. Og Filip er ekki að spila fyrsta leiki sinn, þannig að hann sett hann sjálfsögð ekki þangað. Já. Filip, koma þennan Sigþór. Laumarunum, Arnar spilar upp á Bjarka og annar tækifæri hann og Teddi spilar þessu virkilega vel gert ég ætla ekki að segja neitt Sæsi segir úti já, þessi var úti heldur smá lífi í leiknum já að sjá nákvæmlega sama og sama hann en Massimo tekur leikhlef ok it's ok guys everybody touch the net in the other side yeah, guys hey we need to be focused about this side out now ok don't think about mistake or no mistake I don't care ok now we have to stay a little bit close ok reception try to keep this ball high in the middle of the court don't go for the ball close to the net with the service of Matteo And we play for the long rally, guys. Okay? Awesome! Oh, come on! Welcome! Já, þetta erfið að rykja frá Matteo og hann vill bara halda móttökunni aðeins frá netinu. Þetta Lúli líka bara svakalega færuspilari og getur alveg síðan það. Skiptir engu máli hvað hann spilar upp. Matteo ásar hérna 24-24. Þetta líka nákvæmlega það sem Massimo sagði. Var að segja að fara aðeins nær. Þetta væri erfið að rukkja og setja bara upp í loftið. Sjáum hvað Matteo haldi áfram að pressa. Þessar stuð. Já. Nei. Þessi úti. Matteo.
trúið því sjálfur að það einu þetta. Þá það Elvar í uppgjöfinni, stöðum 25-24. Þannig að spilur upp að Matteo, setur hann lausan yfir. Rúli, ekki smá vesinn hann. Theodór og Sigþór, setur hann á góðan stað, en Benedikt hittar hann. Rápparlega. Skemmtum að geta þarna hjá hákvæmönum. Já, ég sá ekki að nákvæmlega ekki með það. Það var skemmtum að flokast þeim. Það var skemmtum að flokast þeim. Já, mikið líf yfir hákvæmönum hérna í annar hreinu. En Káamenn kannski svona frekar værgerir, getum við sagt það? Já. Það hefur nú oft séð svona meiri baráttu vilja meiri kannski. Meiri baráttu og bara meiri æsing og svona stemmara hjá káfunum. Já, og sko meira svona skrautspil eða... Já. En já, sama hvernig þessi leikur fer, þá fara tveir leikir fram fyrir norðan helgina. 12. og 13. apríl, sem að þessi leik spila annan og þriðja leik. Ef að kemur til fjórða leikja þá er það 16. apríl og fimmti leikurinn settur á 23. Hjá konunum eru það sömu lið sem mætast, HK og KA. Og það bara sama uppspilir nú hér í kvöld. Ég er að skoppa í verðinni eftir aftur hérna 19.30, annarkvöld. Þar sem að fyrsti leikurinn í úrslitum Íslandsmeistaratitilinn í blaki kvenna fer fram. En örsnöfn ef við rúlum við tölfræðina það var Benedikt Valdur ánum stig eftir hákvæmanna með 10 stig Theodór með 9, Ísmar og Lúvík með 3 stig hvor Bjarki með 1 stig Já, káumönnum er það Mikkel með Matteo með 11 stig Stefánu með 10 Sigþór með 6, Alexander Arnur með 4 Neysson og Filip með 3 stig hvor Gangaliðin inn á völlin í upphafið þriðju hreinu. Fljóta liti þá er þessi lið bara þau sömu og við erum búin að sjá hér í kvöld. Já, og hann Birgir heldur áfram sem frelsingi fyrir KA. Já. Þetta búin að standa sig algjörlega frábærlega. Svo sem ekki mjög mikið sem að KA mér geta gert í skiptimálum þar sem að þeir eru bara nýja á skýrslum. Já. Það er alltaf sjálfgjöft að sjá svona fá og leikmenn á skýrslu með þeim. Með tvo frelsingja þannig að það er rauninni eitt skiptimaður. Einmitt. En Háká hefur hér leik í þriðju hreinu. Og Theodór byrjar þessa hreinu eins og hann byrjaði fyrstu hreinu. Já, gefur Káa hér fyrsta stíðið. Þá kemur Stefánó í uppgjöfina. Þetta er ekki stað sem að Hákamenni vilja vera lengi. Þetta er óþægileg stað. Lúli gerði þarna heiðilega tilraun til að svona á þessu. Já. Þú hafi bara heyrt í Filip og beðið meira miðspil og fengið það. Já. Þessi, lá
Ásmundi Stefánó. Það var það Ísmar í uppgjöf fyrir HK. Skemmtilega gert þarna. Já, betur við klára þetta. Það sem ég sagði aðan, þess að það verið eitthvað smá einbyttinguleg sem hjá þeim. Þessi er út í Alexander. Fín móttaka. Og Matteo. Hættur að reyna við línuna í byli. En það fekk hann mjög stutt. Já, uspilið frekar innarlega. Já. Bara aldrei ekki. HK og Lúðvík í ykkur. Hann með góða móti ykkur. Sigþór, Laumar og Arnar. Góður. Theodór. Leysi, Lea, Sól. Lea, Melger. Það fær meitt svona boltan. Sigþór. Já, glæsilega gert í Sigþóri. Og Matteo í uppgjöfinni. Hann hefur nú líka reynst þeim erfiður. Og uppgjöf þarna. Matteo. Taka. Benedikt setur það nambar í netið. Það var mikið á velu. Bjarki, æsilega sjokkjönda. Það er vel gert. Ég heldur reyndar að hann smámöguleiki að þessi bolti hafa bara verið úti. Virkilega vel gert. Þannig að geta hana hjá Philip og Mason. Ég er búin að sakna þess að sjá svona hörku sóknir af Já. Þetta var nammi. Þetta sé ekki leiðilegt að vera með því að með Philip sem við spilara. Nei, ég var stund það. Átta og elvar í uppgjöf.
hann og gerir þetta vel. Ég heldur einlega að hann hafi bara farið yfir Ísmar sem að... Hann hafi ekki lár í loftinu. Nei. Blokkina betalna Alexander ekki samt ekki sjálf að segja á móttaka sem Filip fékk en hann reddaði þessu glæsilegu spili eitt á Alexander. Það var bara svar í sömu mitt hér. Lulli getur þetta líka. Glæsileg blokk. Þessi úti. Þetta var vanhugsa frá Stefano. Hann ekki sáttur með þetta. Það var smá eins og hann hafi ætti að senda bara skot út á kantinn. Já. Kannski ákveðs pæling, bara ekki nógu vel útferð. Ísmar. Já, það ýmislegt hægt í þessu. Theodór. Já. Ég held að Elvar hafi verið heppinn þarna, boltinn rækst ekki hendurnar á honum. Tól-tól, þess að hérna byrjar hérna mjög jöfn. Svo leys vilja hafa þetta. Glæsileg sókn hérna hjá Benedikt. Líka með verulega góða blokka móti sér með Mason og Matteo á móti sér. Þannig að dómararnir ræða hvort hann. Ég henda hennu gulu spjaldi á Stefano. Sem ég held að sé alveg tilefni til. Stefana þreytti boltanum hérna í einhverju pyrringu upp í lofti. En Árni segir vinsulegs bara róa sig. En nú við... Nú verður allt. Nú far Matteo held ég örugglega spjald. Já. Það þá hérna tök. Við tafa spjald. Fer bara hérna út af vellinum og fær sér vatn. Ég ekki viss að það reglubókin leyfir það. Matti var ekki sáttur við þetta. En við viljum hafa spasar í þessu. Gaman þessu. 13-12. Hún gæti það fyrir spilið að verða aðeins. Brjálaga það. Matteo. Þriggja manna blokk. Móti Matteo og þessi úti. Nú held ég sem verið að kveikja einhverju þræði hjá Matteo. Aðra hitta í kólunum hérna í Kópavoginum.
gert þarna. Ekki samt við boltan þarna. Það við sem á boltanum. Matti og þeir hérna segir dómarum og honum finnst Matti að vera tvöða á mikið. Þá fær Árni Lúðvík í spjall. Við erum að koma einhvern skilaböðum áleiðis til þjálfara síns. Ó, það svo gaman þarna, ha? Svona vil ég hafa blakleiki, sko. Á brúninni. Góð uppgjöf. Úi, júi, júi. Æsileg miður svo hérna hjá Elvari. Já. Ég sammála að káa, þetta var kannski á gráu svæði. Elvar dansaði hann á línunni. Ef ég væri svona hávaxinn, þá væri ég líka að þessu. Já. Þannig ekki að hafa mikil áhyggjur af því. Nei. Svolítið skrítið blag sem ég sá hérna. Yeah, þú er eitthvað orðlaus, sko. Þessi blaglaugur fann að skutast. Það væri sennilega svo típ yfir öðru hverju orði allavega en það einbeiting var hitt orði Hann var þetta annað ekki mjög sáttur með sína menn skiljanlega Þess er úti Fyrir fær nú eða þetta stig bara Já. '16-14 fyrir HK Lúðvík Gott slag Það bara allt að ganga núna upp hjá HK Það bara þannig Elvar í uppjöf Góð uppjöf hérna Góð móttöka Já, vel gert Við spila hana hjá Filip. Og þetta fær Massimo Pistoia. Man ekki bara dæma netta og tötum. Það sýndist það, sko. Það sýndist alveg þetta verið netinu. En ég fór ekki fara með það. Það gerðist aðeins og hratt fyrir mig. Ég sá þetta ekki. Ég kom að hamra. Ná, Mason í uppgjöfinni. Gert hjá Jörka Þetta fer á miðina Já, vel gert Ísileg retting þarna Já
alls þetta klára þetta. Það spyrir hvað þetta ná að peppa smá lífi í KM-en. 17-17. Gat þarna hjá hákomunum og hvað að koma yfir, 18-17 Svona jafnir eiga úrslitaleikir að vera, finnst mér. Ég sammála því. Vindu upp í þarna. Þessi úti, Valsandir. Káman vilja fá dæfi net. Sævar ekki sammála því. Þeir fyrir að spila ennþá þetta til langt á Valsandir. Já, ég sammála. Ekki þarna samt, Það er sko eins og Filip náu betur við Alexander þegar móttökan ekki algjörlega nógu góð. Tilkomin, já. Eins og sjó lá, þá náu þeir betur saman. Það skiptir Kári og Bjarki. Og Filip í ekki 19-19. Þetta á langt hjá okkur og það á Alexander fyrir að sýna hvernig hjá þá fórnetu. Það nú bara ágæta blóður henni í fólki fyrir kvöld. Svona fyrir utan það þá held ég að dómarinn gerir svo grein fyrir hvernig þegar það net. Það þurfum við ekki að sýna þeim það. Það til að reyndja þér. Í mótaka. Matteo hamra þennan í gólfið. Og þá fyrst Stefano í uppgjöf í stöðinu 20-20. Mikilvægt fyrir háka að losa þetta strax. Þá sjáum við Drekor í það skiptingina, kemur það Rísmar. Mikilvægt fyrir háka þarna að stoppa. Stefano. Já. Þú þarf að klára settingunum mínar. Já. Benedikt. Þegar móttökan ekki alveg 100% og þá ná þeir algjörlega saman sko. Og Og Alexander fyrir uppgjöfina. Úff,
vel gert hjá Kára. Úi! Virkilega vel gert. Ég var að þjálfa með landsliðunum fyrir svona 3 árum og þá var Elvar ennþá að læra hvernig hann ætti að nota hendurnar á sér þannig að það mjög gaman að sjá þetta Góð móttaka Mateo klárar þetta vel fyrir Káa beint í uppgjöfina Inga Þórstina HK 23 KA 22 og Háka takkilega Koma, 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 guys Good Okay, guys Listen now, the line of reception, one thing Oh, especially you two, eh Don't be so deep with the line of reception because the ball is rolling always going, falling down early in the middle of the court. So most of the times we have to go in front to get the ball. So don't be so long, deep in the in reception. Here, yeah, let's go! Come on! Go! Já, við erum bara að fá sambærilega stöðu áðan í á endarsprettinu. Við erum Matti og í uppgjöf og þeir þurfa að svara því. Þannig að mjög góð ákvörðin hjá Massimo að taka leikli og leggja línuna bara strax. Já, hann hvort það skilir sér. Új! Glæsilega gert hjá Filip. Filip tekur þetta ekki mál. Og Káa menn, jafn hérna, 23-23. Sjóklaða frá Sigþóri og hann það sé hann í ykkur 24-24 Við erum að fá svo sannlega hörkuleikina í færuleiti Úti Feil ykkja og feilar í röð hjá Káa Það ekki það sem við þurfum á þessum tímapunkti Og ég minni mig frekkverkið, þá þetta þriðja uppgjöfn í röð hjá Sigþóri. Fín, Theodór spilar upp á Jakka. Fín vörð þarna. Og Filip þá þennan sjálfur. Laumar. Mason. Bjarki. Hefði alveg verið hægt að dæma kýsta hana. Og Stefano. Klárar þetta stig. 25-25. Það unni fyrir öllum stigum hér bara. Já. Mason uppgjöfni. Theodór, Stefano, gefa þennan, Stefano farið aftur, Ímur Börn, Bjarki, Ísmar. Þetta reiksna, hægspari. Líkt og fylir þá rekkert fylg sem fyrsta leik. Og Bjarki í uppgjöfinni. Bjarki getur klára þessa hönnu fyrir HK. Fín móttaka. Þetta úti. Út. Þannig að við, það að gefast hér.
þeir vilja meina að það hafi verið snerting. Þetta sér maður ekki oft. Það ákveð að endurtaka stigið. Já. Átti hendur tveimur stundum og loft. Þetta mér sennilega að einu réttu stöðinni. Það búið já, já. Virkilega góð dómgæslega kvöld og sangjant bara. Það mjög langt sem ég sá svona dóm í. Já, þetta svolítið, getur verið afdrifur ykkur stig. Já. Fannu. Og þá færi Alexander þetta. Þarna náði Alexander haldur á minni. Hér þetta eiginlega bara slow motion. Og Filip í uppgjör. Mjög sterkt fyrir Káa að vera með þrjá sóknarmenn. Í mat. Stefano. Theodór. Læsileg blokk hérna hjá Matteo. Matteo færa hann aftur. Miðjan. Alexander. Læsileg barátta hérna. Tryggja manna blokk. Theodór einn í blokk. Glæsileg barátta hérna hjá báðum. Lundskorpa. Leikmenn væntanlega dálítið þreyttir. Theodór. Stúkan vel lifnum við hér. Þetta dýrt. Þægilegt fyrir Káa. Það fáði Stefán og í uppgjöf. Verður að teljast virkilega góð staða fyrir hann. Það spurði hvað það. Nei, þá kom enn takk leik hér. Yes. Kantur, ekki? Já, já. Yes, one thing with Alexander. Yes. He's always passing this area here. Okay, it's not possible. Okay, I don't care if he spike one time one. Okay. No. Another thing. Now remember this rotation. You have 31. Okay. Never call ball behind. Let's go. Come on. Oh, Hauka. Hér í þriðju hinu í fyrsta leiknum Íslandsmeistaratitilinn í flokki karla. Allar hreinur búin að vera mjög jafnar. Já. Stefán og Jökkjöf fyrir Káa. Glæsileg Jökkjöf. Jökkjöf. Já. Er jafnarna, já. Geðið. Nota klokkina sem er eiginlega held ég eina sem við getum gert með jafnháa klokku hann er með að móti sér Í móttaka Alexander Já Jæja, við erum ekkert að fara neitt heim neitt bráð Nei 28-28, nóg eftir þessum leik Og Alexander í uppgjöfinni og fært hennan fín vörð þarna Stefano Sigþór Lulli Benedikt Virkilega vel gert með góða sók hérna Ef allt væri rétt að káa þá ætti hann að vera með Mason og Matteo á móti sér en það fór enginn á mótunum Það 29-28 og Lúðvík í uppgjör fyrir Háká. Læsileg sók. Já, Matteo.
29, 29. Ég var nú bara svolítið til í að það væri myndavel á þér þessa stundina. Jæja. Nú er það káamenn sem geta klárað sinina. Vel gert hjá Lúla. Bjarki slær í bokkina út. Virkilega vel gert. Hér áttar enginn að gefa stuð. Nei, alls ekki. Staðan 30-30. Arnar, Theodór, Laumar, Filip, Meysson, Arnar, þetta færa hann og slæra hann út. Háká býr vel að því að Arnar fyrir muskulari. Já. Og þannig þeir eru frekar öryggir þegar Lúli að verja. 31-30, er Sigþór að fara að klára þessa þriðir hinnu fyrir Káamenn. Alls ekki, alls ekki, langt í frá. Þetta fjórða uppgjöfinn í röð hjá Sigþóri. Hann bara veit ekkert. Þrjáttjö, þrjáttjö, þið getur heldur að þessi komið smá að þreita í mannskapinn. Elvar. Í fótaka. Stefano. Stefennan út. Og á móti sér og reynir að fara fram hjá þeim. Já. Þá getur HK klárað þetta. Já, bara þessa hreinu sko. Við erum ekki með þessa hreinu. Meysson. Æsir er flottan að hjá Ísmari. Þetta var fallegur efnir. Ísmar klárað. Þessa marathon Já, þetta var 10 mínútur bleið. Stefano með 13, 8, Eysson og Filip 4 stig hvort. Heldur betur bætt þessi stigum frá því síðanu sem var það sem að Káamenn þurfti. En hvað segir þetta? Nú held ég að leikmenn séu eitthvað dálítið þreyttir. Já, ég bara trúi því virkilega vel. Það líka sko þegar þú ert að spila svona stig fyrir stig, það getur líka svona andlega.
með spennustigi hátt uppi í kortir alveg. Já. Já, ég hef ekkert að segja, sko. Maður bara svona að jafna sér þetta. Já. Það hefur verið fínt að vera með púlsmæli hérna síðustu 10 mínúturnar aðeins að sjá. En ég var svona liðin gerir mikla breytingar á byrjunarliðum. Það var líka bara komin mikið nýtti í mannskapin. Já. Fengum að sjá nokkuð spjöld og svona. Já. Og liðin eru óbreytt. Og Filip byrjar í uppgjöf. Þetta ólíkt Filip. Þá fáum við Ísmar. Virkilega vel gert hjá HK. Og Ísmar aftur í aukjöfinni. Þá erum við komin í stöðuna. Stefano í aukjöfinni. Nú að stillum núna. Ekki nóg góð móttaka, en Lúðvík vinnur vel úr þessu. Barátta. Stefano og Suss. Þessi hlaup bara lengst upp í. Þetta var óþarfi með Stefano. Virkilega góð vinkill á boltanum hjá Matteo. Og Alexander í aukjöf. Vel gert hann hjá Bjarka. Virkilega vel gert. Fyrir að háka þér og það byrja þetta svolítið samfærandi. Þessi er inni hjá Sigþóri. Það fyrir smass þarna.
och Matteo för i uppgivna. Grundvallamunurinn í vörn þarna hefði verið ef það væri lítur á inn og það hefði hann sennilega ég held að Matteo hafi alveg vita hvað hann væri að gera þá kemur sig þú boltanum yfir Ísmar Stefano slær út blokkina út Mason. Spurning hvort Ísmar hefði ekki átt að sjá þetta að því Mason beið bara hana fyrir aftan Já Það mjög auðvelt að vera vitið þegar maður situr fyrir utan Já Þetta fær hann aftur og við blokka hann aftur glæsilega gert Kámen að saksa að fórskötu hjá HK Hægt og mítandi Í sjö Og Mason í uppgjöfni Okkar nátti á Lúðvík Skemmtilega gert hjá Filip Lúlli færa Lúlli Já, þú skoður að bara Annars því sem Lúðvík skoður og Sjó, það massi. Og þá fáum við Theodór í uppgjöfuna. Fín móttaka. Theodór, Arnar. Filip í uppgjöf og gríðilega sterkt framvinna hjá Káa núna. Þetta önnur uppgjöfinn í röð hjá Filip. Já. Mjög ólíkt honum. Ég svo, hann örugglega þreyttur eftir línin á hann. Já. Þetta aldrei skorsetti Káa manna. Vel gert. Dásend að fylgjast með Filip, hann bara horfði þar blokkinn í hana hjá hákamönnum og sá að það var bara einn á móti Matteo og hann bara kafa hann, það ekki vandamál
ekki flókið. Ekki sem ekki flókið. Og Stefano. Já. Við erum ekki búin að sjá mikið af þessu hjá honum heldur. Nei. Ekki netið þetta, hann búin að gefa eitthvað út. Einhverjum segir nú að þessi regla maður með þess að þetta er ekki neti. Já, maður hefur heyrt það. Góð vörn. Sigþór. Sigþór. Elvar. Matteo. Elvar. Bjarki. Benedikt. Æsileg. Hávör með Alexander. Ég verð nú að segja að mér finnst hann Elvar alveg ótrúlega segur í vörn og viðbrögðum sko í svona ótrúlegustu boltum í raun. Já. Hraður með við hæð. Já, ætti ég sikkert reyna að segja það. Góð móttaka. Þessi er úti. Nei, þessi er inni. Já. Þessi er inni. Ínum öðrum sér á móti. Reykjalega steppur sem strákur. Já, virkilega efnilegur. Já, ekki flókið hérna hjá kominum. Þá kom enn halda ennþá fórstinu. 13, 11. Elvar Já Virkilega vel gert Elvar að eiga alveg stórkort að leika Já, algjörlega Virkilega vel gert. Það svo fallegt að horfa á flugið sem Matteo nær úr afturlínu. Já. Hvað nú í gangi? Það sýnst blæða úr Stefano. Það nú einhver regla að má ekki vera inn á vellinum ef blóð að ræða. Hendinum blástur á þetta málutu, strókar. Nú vorum við gert að fara að setja eitthvað á þetta. Til þess að búa til vanum. Red card because we have one of these, and the second one is red card. We have something. We also have a spot. We are involved. Is he coming? Ah. Let's go. A bit more action. Let's go. Let's go. We are going to call this to the commission. We are going to break it off. Come on, guys. Come on. Let's go. Come on. Oh, come on. Það var alveg stóran plástur líka. Fín handbrauð þarna. Og, já. Þessi ykkur fyrir netið. Sigþór ekki eiga sem sleppist að uppgjöfuleik hér í kvöld. Nei, það verður bara að segjast. Bjarki gerir fín móttaka Þetta var flott Þetta gerir það vel Þetta
búin að sjá, þetta skiptingu sem búin að sjá í þessum leik að það Bjarki fyrir út af og Kári kemur inn á. Veison í uppgjöfinni. Þessi var ansi langt út til Veison. Stefano. Við spilum orðið aðeins hraðara hjá Filip og þá miðjan ekki að ná út og þá þeir mikið að lenda einn á móti í blokk. Nákvæmlega. Filip í kjönu. Bara tekin út af og það fyrir úrinn að kemur inn á í ykkur. Dreginn flottur varnamaður, hann sterk skipting fyrir á til að halda varnamennir manninum inn á. Ekki? Jú. Hjálmur svo Filip? Jú, aðeins svo Filip. Gengur að það í hálf.
gert. Það var virkilega flott móttaka hjá þeim. Theodór Frikki þessum bara í sjófuna. Það vist ekki stig fyrir það. Nei, það ekki, ekki hægt að taka þeim að það mikil barna hérna, báðum einn. Alexander í uppjöfunni. Fín móttaka. Benedi fyrir smerkja í blokkina og út. Fyrir að vera lítið sem Káa getur gert. Já. Sjófra Mason. Oft finnst mér eins og Filip hafi svona auka mínútu bara til að skoða hvað að gerast þínu megin á vellinum Já. Þegar hann velur hver fær boltan. Hann hefur eitthvað annað tímaskinn en flestir. Matteo. Skoraðu þessu. Það var smá heppni. Ég býst við að hann haldi áfram að pressa svona. Hákaminn, takk leikli að trubla. Koma, Adelaide, oh, guys! Guys, okay. We know that he's doing this always, eh? It's always 50-50, this net, okay? So, okay. We know that the line of reception, our line of reception is shorter than a normal jump service, okay? Elvar, now everyone is involved in reception. So the ball touched net, setter and the... You have to help, huh? Okay? Let's go, guys. Come on! Come on! Come on! Tiffa 319 fyrir HK. Þeir geta tryggt sér hérna sigur í þessu fyrsta leik. Það taka þessar hinu. Sjáum hvort að Matteo hafi eitthvað mála að segja. Já. Það er inni. Já, hann ekki hættur. Maður hefur nú séð ótrúlega hluti gerast. Já, já, já. Æsileg móttaka hann. Theodór. Hluta 20 og Elvar. Þá gera Káamenn uppgjafaskiptingu, Sigþór fer út af og Þorvaldur Marteinn kemur inn á. Já, þetta kannski bara dálítið skynsamleg skipting. Já, kallt mat hefði mátt prófa þetta fyrr. En það líka auðvitað að koma skýttallur á bekknum, beint í uppgjöf í svona kritísku stöðu. Takk þetta vel, Ísmar. Og klárar þetta fyrir HK 25-21 fyrir baráttu. Virkilega vel gert. Hákamenn að honum ánægðir. Við hefum kannski ekki spáð þessu fyrir beint.
en já, glæsilegur fyrsti sigur hérna hjá Hákvamönnum í rimmunni Íslandsmeistaratitilinn í blaki karla. Þessi lið mætast aftur helgina fyrir norðan 12. og 13. Sjáum hvort að Káa menn gerir betur heima hjá sér. En við verðum hér aftur annað kvöld hér á Sport TV á sama tíma 19.30 þegar að konurnar mæta til leiks HK og Káa. En við hér á Sport TV þökkum fyrir okkur kvöld. En er sæl.